Meist so Feierabend, Karamalz, gut. Leck mich am Arsch. Ha! Des hat er braucht, der Bua. So. Dann dad ich sagen, fangen mer mal an. Und damit herzlich willkommen zurück in The Forest Teil 5. Okay, ah, jetzt hat L. Jawohl, endlich. Das Bigfire-Zeig hat nach wie vor brennt. Die ganzen 20 Tage, wo ich nimmer gespielt hab. Na, keine Ahnung wie lang, aber es war verdammt lang. Ich weiß auf jeden Fall noch, mir hammer da unser Heiserl steh. Und mir hammer, Map, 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 Map. Einiges zu erkunden. Bin am Überlegen, ob ich nicht gleich mit der einer Höhle von letztens anfang. Allerdings hab ich jetzt noch nicht so wirklich Bock auf Höhlen. Ich dad sagen, mir schauen mal jetzt erscht einmal zu die kleine Pfeilchen da, was die zum Bedeuten haben. Da muss ich jetzt in welche fucking Richtung? Okay, da is Meer. Dann muss ich ungefähr da hin, ha? Kann's das hiegeh? Okay, laufen mer einfach mal, sehen mer jetzt gleich. Map außerziehen. Fast. Ende da. Jawohl, da hammer richtig. Ab dafür. Ja, der Ringviecher. Da war doch irgendwas. Geil, da kann ich essen, aber ich bin eigentlich voll. Oder kann ich die essen? Ich denke mal. Sehen mer jetzt gleich. Na, fehlt em nix. Aha. Unsere Händ hammer uns auch gewaschen. Da hab ich nämlich letztens was gesehen. Hallo, han da wieder unsere netten Nachbarn vorhanden? Oder in der Näh? Oh, schaut nicht so aus. Auf jeden Fall hab ich letztens beim Gameplay-Schneiden einen Hinweis gesehen, wo mir das Spiel gegeben hat oder versucht hat zum geben. Ich hab ihn natürlich nicht gesehen, dass man sich waschen sollt, wenn man blutverkrustete Händ hat, weil man sich sonst infizieren kann mit Aids-Krebs oder so. Keine Ahnung. Ja, der obligatorische Danebenschlager. Map, wo hammer denn grad? Sag mich mal Bescheid. Oh, mir hammer so gut wie da. Okay, okay. Und was ist da jetzt bitte? Ein Teich. Ach so, wird einem da der Teich angezeigt, kann das sein? Aha, okay, okay, cool. Das ist nicht schlecht. Das ist gar nicht schlecht. Das ist richtig fucking gut. Okay, okay, okay. Jetzt wart, Dringer, Dringer, Dringer. Wenn mer schon mal dabei han. Ah, komm, nimm mir noch mal einen Schluck. Ich nemm. Was? Sauf doch einfach. Was bist denn du so deppert? Komm, ich zeig dir das jetzt noch einmal. Der hat echt Spastiken. Ohne Ende. Also, wie gesagt, ich zeig dir das jetzt noch mal. Da, ansetzen. Sauber antrinken. Und passt. Ohne Verletzungen. Schau hin. Siehste? Geht. Was fehlt ihm denn? Der hat doch echt einen an der Backen. Okay, gut. Hätten mer das Rätsel schon mal gelüftet. Dann. Wo war eigentlich? Ach, da hammer. Cool, den einer Anker zeigt's uns auch. Ich weiß zwar nicht für was, aber den zeigt's uns auch. Anscheinend ist der wichtig. Okay, gut. Auch recht. Was machen wir denn jetzt? Aber unsere Shelter zeigt's uns nicht an. Was, hallo? Nimm da mal einen Stift und schreib mit, Mann. Vergisst doch sonst alles. Okay, okay, okay. Auf jeden Fall. Hammer da noch was zum Essen? Hallo? Verdammte Scheiße. Verdammt. Ich kann da ja. Oh, geil. Karnickel. Okay. Steppt da irgendwie der Bär? Ist da was los? Okay, einer meditiert da ein bissel, aber sonst han alle ausgewandert, oder? Oh, die han alle da unten. Und das han fucking nochmal nicht wenig. Ah, ich glaub, da trauen mer uns noch nicht hin. Was treibt sich da unten eigentlich? Mal schauen, was die da hinten machen, ob's da irgendwas Interessantes gibt. Ich check da das Spiel nach wie vor noch net ganz ab. Alter, am Strand han echt mega vii. Da hinten han se aa, leck. Hauptsach, mir hammer da in der Naht unser Heisel gestellt. Dann hau ich eich jetzt mal den ganzen Scheiß kaputt da. Das Wichser. So. Da, da, da. Dann dad ich sagen, kümmert ma uns mal a bissel um Festung und Fallen. Das war ziemlich geil, glaub ich. Außerdem wollt ma da den oaner Dädel an irgendeinen Baumstamm spaxen, damit ma das Harz kriegen. Dad sagen, das is unser erste gute Tat heit. Ja, hechel a bissel. Stöhnst wie gern. Wie war's, wenn's du Pornosynchronisator wirst? War das nix für die? So. Wait, wait, wait a mom. Dann brauchen ma jetzt erst mal unser Bibliothek. Fuck, wo war dann das nochmal? Da war en Shelter. Da is Food. Sonst was? Zeigleit. Was is dann das da? Armor Rack. Ach so, ah ja. Stimmt, mir könne ja irgendwie aus die Knochen von die Kannibalen a Rüstung bauen. Ich hab nur keine verdammte Ahnung wie. Ziemlich gute Voraussetzung für das Spiel. Auf jeden Fall. So, Sap Collector. Dann collect ma mal en Sap. Nein, ich möcht net da hinten an, ich möcht den da von. Hallo, da vorne. Geht das net? Oh. Dann spax ma den da hin. Is mir aa recht. Nein. Hallo. Hallo. Ach, komm schon. Ah, ich kann ja den drahn. Mei, wirklich. Und jetzt? Geht er nimmer am Baum an, oder? Hallo? Hallo? Da bitte einmal da hinstellen und passt und hi. Ah, grüezi alle. Okay, dann drahn ma den nochmal. Nein, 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 net. Jetzt geht er gar nimmer. Scheiße. Nächster Baum. Aha. Und jetzt wieder da hinten. Ich möcht. Verdammt. Okay, gut. Es is spät. Halt, na. Ich kann das da löschen. Passt. Okay, dann nochmal. Probieren ma's nochmal. R. Drehen. Ja. Da geht's. Jetzt. Schau hier. Okay. A bissel leicht buggy das Spiel, aber is ja Wurst. Okay. Und jetzt? Ah, okay. Ich hoff, ich mach das jetzt richtig. Und ich geh jetzt einfach mal stark davon aus, dass das Sap Harz is, aber ich vermut's einmal, weil was möchtst vom Baum sonst kriegen, gell? Und es wird schon wieder fucking duster. Okay. Wie war's, wenn ma uns jetzt mal a Feierl hermachen? Haben ma da net schon eins? Irgendwo, das wo ausgegangen is? Mir stehen ma genau drauf. Das is ja super. Einfach zwecks der Atmosphäre, weil ma's können. So, siehste. Noch a bissel, paar Bladel. Ah, schau hi. Geil. Okay, okay, okay. Dann hätten ma das auf jeden Fall. Was ma dann noch brauchen könnten. Jetzt mal bitte weg von meiner Basis. Jopp, mir brauchen jetzt unbedingt einen dekorativen Kopf. War das jetzt irgend so a Kannibalenviech oder a Hamster oder sowas? Ey, das Spiel, ich hass, ich hass. Warum spiel ich das? Traps, da hammer ma schon mal ziemlich gut beraten. 31 Stöcke, okay. Okay, okay. Was hätt ma ansonsten noch? Des war natürlich übergeil. Deadfall Trap. Happy Birthday Trap. Geil. Aber da brauch ich irgendwas, was ich auf jeden Fall noch net hab. Glaub ich. Keine Ahnung. Ich check ja das Spiel. Das Spiel, wenn ma mal a bissel mehr Information geben dät. Nur a winziges Futzerl mehr, da war ich schon zufrieden. Aber nee, hat's nicht nötig, ne? Okay, okay, dann hauen ma jetzt doch einfach mal irgendwo da so a Trap hin. So. Fucking hell, Alter. Verpiss dich. Okay. Mir gehn ma nochmal penne, hab ich festgestellt. Ja, doch, doch, na, mir penne ma jetzt. Ich hab jetzt grad koi Lust auf Besuch, muss ich sagen. Ohne Scheiß. Nochmal zwischenspeichern, weil das schadt bekanntlich nie. Die Nummer 1. Seid ihr jetzt wieder weg, ja? Die Sonnenstrahlen, als wie wenn die Sonn aus em Meer ausserleichten dät. Okay. Keiner mehr da, so wie's ausschaut. Passt. Ich bin hocherfreut. So. Aha, aha, mir haben auf jeden Fall hungrig und durstig, aber das is uns alles wurscht. Mir brauchen nämlich Stöcke, Stöcke ohne Ende. War eigentlich interessant, ob die kleine Bammerl da mal zu richtige Bäume noch werden. Aber ich glaub, das werd ma so schnell net feststellen. Ich sitz mir jetzt da net stundenlang vor so en Stecker hier und wart, bis er wächst. Okay, okay, 19 von 31. Is ja schon mal was. Wir machen Fortschritte. Was is das da eigentlich? Nix, okay. So, da haben wir auch noch was. Okay. So, dann da hinten. Für manche Sachen brauchst du halt verfickt viel Baumstamm oder Steckern oder sonst was. Das is echt krass. Glaub ich, muss ich mal e ganze Folge nur mit Sachen bauen verbringen, weil das, glaub ich, nimmt ziemlich Zeit in Anspruch. Okay, ja, die auch noch. Und die auch noch, aber ich glaub, jetzt können wir dann keinen mehr nehmen, oder? Doch, okay. Bin schon Start. Jawohl. Unser erstes beziehungsweise zweites sinnvolles Konstrukt is vollendet. Billige Shelter zählen wir jetzt mal net dazu. Okay, dann sitzen wir uns jetzt hier und warten mal, bis etwas einläuft. So, so schaut's nämlich aus. Dabei trinken wir mal einen Schluck. Von unserm Kinderkaramalz. Ja, du, halt, na, da is die Falle, du hast da was falsch verstanden. Da hinten is, net weglaufen. Da is die Falle. Ja, genau, du hast es kapiert. Werden wir den Moment erleben, wo er da in die scheiß Falle einitappt? Ich glaub net. Okay, dann halt net. Mir auch recht. Dann dät ich jetzt gern noch ein bissel so Verteidigungsscheiße bauen. Zwar, da haben doch irgendwo unsere Tasks. Okay. Set up defenses. Alles klärchen, was hammer denn da so an Defense? Small Traps, Advanced Traps, okay. Effigies. Ich glaub, ich muss das jetzt mal schnell googeln. Wartet mal kurz. Ich google den Scheiß jetzt, weil mich dät schon interessieren, was das Spiel jetzt da von mir möcht auf der Seite. Bildnisse. Nachbildung. Statue. Okay. Okay, Effigy heißt anscheinend sowas wie Nachbildung, Bildnis, Steinplastik, Plastik, Statue oder keine Ahnung. Auf jeden Fall sinnloses Zeich. Hammer mir zufällig an Arm, an Fuß und so an Kopf von einem? Hammer da was eingepackt? Mir hammer an Arm, okay. Cool. Und sonst nix. Schade. Außer Köpfe hammer nix. Okay, auch recht. Was is jetzt das da eigentlich? Aha, Luftkanister. Cool. Kann ich den da... Funktioniert der? Boah, heftig. Der funktioniert gut, passt. Besser wie die von Westfalia oder so. Halt, na, wollt ich net. Auf jeden Fall brauchen wir den Scheiß net. Nein, wie tu ich das wieder weg? Verdammt. Nein, was hab ich jetzt gemacht? Oh, das Spiel. Ja, en Kompass nimm da. Mei, ja, dann wandert ma jetzt mit dem Kompass. Ah, nein, weg damit. Aha, okay. Funktioniert auf jeden Fall, wenn ma mal kurz Feuerzeug aushält und wieder weg tut. Auf jeden Fall brauchen wir jetzt erscht mal was zum Fodern und zum Saffe. Oh, leck, wie sich das anhört wie irgend so ein Hochofen oder so. Equipment und dann hauen wir da einfach mal ein bissel Fleisch auf den Grill. Verdammt. Scheiße. Scheiße. Ich glaub, das is Grütze. Is das jetzt schon vergammelt, weil ich's nimmer essen kann, oder was is denn jetzt wieder los? Mei, oh mei. Das Spiel, Alter, das Spiel. Ja, mir mögen mal ein Feier haben. Und ja, mir stellen mal das da her. Hauptsache, er hat jetzt wieder en Kompass heraus, der Vollidiot. Weg damit. So, komm, auf geht's, zünd da den Scheiß. Gut. Dann legen wir gleich noch ein bissel was nach. Und probieren wir's nochmal. Geht das net, möcht's sagen? Oder muss ich C? Oh, es geht doch. Okay. Okay. Ich bin nur ein bissel dumm. Saufen müssen wir auch noch. Schon wieder. Gut, wir haben doch da bestimmt noch irgendwo Alkohol, oder? Ach, saufen wir Molotow aus. So, das muss für heute reichen. Bis das brot, schauen wir mal gleich noch zu unserem Sap Collector. Aha, Is auf jeden Fall schun e richtige Suppen drin. Seppen quasi. Okay, okay, okay. Mir hammer was, mir hammer was. Wo is des jetzt? Wo verdammt nochmal is jetzt des? Wo is dann des scheiß Harz? Is es da? Ah, cool, passt. Is schun mal gut. Wir machen Fortschritte. So. Dann freeze mer uns mal e bissel was in die Figur. Klatscht des hintere. Ah, jetzt nimmt er wieder en Kompass, Mann, des gibt's doch nicht. Ach, ich kann se abwehren. Warum sagt mir des keiner? Grotzenade. Dann weg mit dem scheiß Feierzeig. Mir brauchen jetzt keine. Wir haben zu tun. Fallenmäßig kann ma noch was aufstellen. Oder mir machen uns en Zaun. Was machen mer uns denn Schöns? Des Blöde is, jetzt wart mal, wo war dann des mit Zäune und sonst was? Wo war des? Wo war des? Custom Building. Custom Wall. Oh, des wird schweinsteier. Geil! Uns is grad ebbes in Falle gegangen. Wie cool is dann des? Defensive Wall. Ja, wenn, dann nehmen mer schun des, oder des. Probieren mer mal beides aus. Sicher is sicher. Okay, okay, okay. Hauen mer des mal. Keine Ahnung, wie groß dass mer's machen, aber machen mer's mal so. Muss ich da jetzt jeden einzelnen machen, oder was? Wirklich? Des kannst mir jetzt net verzählen. Ah, schon wieder was gelernt. Okay, okay, jetzt müssen mer nur hoffen, dass sich die überschneiden. So einigermaßen. Okay. Schaut ja schon mal gut aus. Ich brauch halt für jeden Stempen en Baumstamm. Des wird echt krass. Ich glaub, ich muss da alles wegroden. Doch noch mal en Harvester ausbackeln. Gut. Dann probieren mer gleich mal des nächste. Die Spikes da. Ah, okay, für des bissel braucht ma schun neini. Da mach ich doch lieber die da, weil da braucht ma eins, zwei, drei, vier, fünf oder sechs. Okay. Ja, dann machen mer des da hier und löschen mer's wieder. Wenn's anders net geht. Okay. Dann bleibt's bei dene. Hilft net. Jetzt, wart, machen mer des mal vielleicht da her. Irgendwie so rundum. Mir brauchen sowieso noch mindestens e Diel. Am besten wären zwei. Machen mer da vielleicht einmal e Diel her. Oder, ja, passt. Machen mer da her. So. Okay. Ah, des geht jetzt automatisch. Sehr gut. Die Frage is, möcht ich des? Okay, dann machen mer des so. Na? Oh, fuck, jetzt hab ich wieder alles gelöscht. So ne Scheiße. Ah, mit E müsst ich des. Okay, okay, okay. Habe verstanden. Kann ma jetzt da theoretisch... Aha, des war e Baumhäusel oder so. Okay, aa net schlecht. Wall with door, wall with window. Ich möcht ganz normale... Nein, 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 nein. Okay, okay, okay. Okay, okay, okay. Scheiße. Ich möcht e ganz normale Dier da hie haben. Gibt's des net. Möchtst sagen. Möchtst mich jetzt verarschen, oder was? Okay, gibt's net. Ah recht. Dann nemme mer halt so was. Ich geh jetzt mal davon aus, dass das passt. Es ist wunderschön. Okay, okay, okay. Dann kleiner bissel Wind da hie. Irgendwie so. Oh Gott. Bin mir net sicher, aber ich glaub, ich schneid den Part außer. Vor allem die Falle müssen mer dann aa wieder woanders hiestellen. Nö, mache mer net. Mache mer net. Ich geh jetzt mit der Wind ungefähr bis daher. Es wird so schee, Leit, es wird so schee. Und da mache mer dann aa nochmal so e Dier hie. Genau so wird es. Okay. Was passiert jetzt da? Hä? WTF? Was hab ich jetzt gemacht? Was is denn das? Was treibt es da? Warum? Okay, lasse mer mal. Mag er anscheinend. Dann nochmal so e Dier hie. Da was. Es wird so schee. Okay, okay, dann kenne mer jetzt da mal. Ah, cool. Der is uns entfalle gange. Was is denn des bitte für e scheiß Falle, wenn er mer glei wieder davorlauft? Was soll denn des? Nein, daneben gehaut. Scheiße. Na toll. Wow, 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 was war? Ach so, a Weeder kommt. Alles klar. Wo is jetzt das Viech? Ich erwisch die jetzt noch. Ob mit oder ohne Falle, das is mir wurscht. Yes, baby. Messer rein, Gedärme raus. Okay, passt. Hätt mer des schon mal. Oh nein, ich nemm's schon wieder fast 30 Minuten auf. Gut, 2 Minuten muss mer abziehen, wegen Anfangen. Aber trotzdem kann ich schon wieder was collecten. Sehr nice. Okay, dann hauen mer jetzt den da noch weg. Der Kompass is beim Baumfällen übrigens unglaublich wichtig. Das mag mer zuerscht net glauben, aber es is wirklich so, Leit. Sonst weiß mer nämlich net, in welche Richtung das er fällt. Das is sehr wichtig. Jetzt zum Beispiel war's perfekt, weil sonst hätt er, du nimmst jetzt den, hätt er uns wahrscheinlich die Bude zertrümmert. Mit was fangen mer denn an? Wow, da geht echt was voran, muss ich sagen. Da geht wahnsinnig was voran. Wo is jetzt der Rest an Baumst... Ah. Okidoki, das kann echt verdammt lang dauern, ey. Leck mich am Arsch. Willkommen zu Wir bauen uns einen Zaun, Folge 5 bis 500. Wahrscheinlich können da Kannibalen sowieso durch. Das war jetzt der Überbringer. Ah, leck. Okay, okay, okay. Dann, wo war jetzt das Scheißteil wieder? Ey, ich komm da echt net klar mit meine Baumstamm. Hä? Sauf ich oder was? Was is denn in dem Karamalz drin? Sag amal. Okay, dann is halt der eine verschwunden. Hilft net. Ne? Der is echt weg. Okay, cool. Passt. Kann ma nix sagen. Dann fällen ma jetzt noch einen. Und fressen muss ich auch schon wieder. Hungry, find something to eat. Okay, was zeigt's mir jetzt da unten von Gather Logs an? 0 von 129. Holy shit. Ich weiß jetzt net, was das is, aber es muss verdammt viel sein. Ja, toll. Oh man, das kann echt übel lang dauern. Da is schon wieder was drin, möcht ich sagen. Was is jetzt da drin? Da is ja gar nix drin. Willst mich verarschen oder was? So eine Scheiße. Okay. Ja, jetzt wird natürlich unser Feier lang brennen. Okay. Das kennt da nix, das Feier, gell? Das macht einfach weiter. Denkt sich, ich brenn jetzt. Scheiße. Okay, funktioniert doch net. So eine Kacke. Ich möcht jetzt das wieder haben. Kann ich meine Hütten abbrennen oder kann ich da drinnen vielleicht doch ein Lagerfeuer machen? Scheiß drauf, probieren mer's aus. Wir haben ja sonst nix zum tun, ne? Da müssen wir eine Lagerfeuer. E. Und? Geht hier irgendwas in Flammen auf? Nope. Todsichere Idee. Ja, ich darf jetzt da gern Essen rein, da geht das bitte? Nein, es geht nicht. Ah, das ist frisches Fleisch und das ist uraltes Fleisch. Habe verstanden. Ja, dann nehmen wir zuerst das uralte, gell, weil wenn mer's schon da haben, wegschmeißen darf mer's net. Okay, okay. Sehr gut. Ist schon wieder was in der Falle drin? Ein Karnüggel. Ah, man kann durch die durch. Okay. Ich hoff nur, man hackst die Falle da net auf. Unser Heisel is auch noch net abbrennt, passt. Und schon haben wir was zum Fressen, optimal. Dann hau ich mir jetzt da noch gleich. Fallt mir grad so auf, das war keine schlechte Idee eigentlich. Den Water Collector hier, aber irgendwo, wo's vielleicht passend is. Ach, scheiß an, ans Haus an und basta. Wir haben natürlich kein Stecker nimmer. Ich müsste sie kurz verwenden. Na toll, ich find kein Stecker. Kruzifix, is finster. Leit, reibt's mal das Licht auf. Ja, das is echt ein Scheißdreck. Okay. Hätten wir das. Gut, dass ich jetzt noch durch meinen Zaun durchlaufen kann. Ich glaub, das wird mir irgendwann nerven, falls ich es wirklich mal zusammenbringe, das alles fertig zum Stellen. Wenigstens hat's jetzt aufgehört zum Regnen, jetzt wo wir den Collector fertig haben. Speichern wir nochmal. So. Okay, dann darf ich jetzt sagen, wir beenden mal die Folge für heut. Haben ja schon wieder 35 Minuten oder so, wo ich jetzt aufnehm. Wahnsinn. Die Zeit vergeht mit dem Spiel echt schnell, da bringst du fast nix weiter. Und nimmst aber net irgendwie so 20 Minuten oder was auf, was theoretisch normal für e Let's Play wart, sondern einfach mal e halbi Stund und andere Speier speist in der halben Stund teilweise durch. Oh man. Okay, okay, dann übernächtig mer jetzt mal und dann war's des für heit. Okay, Leit. Habe die Ehre. Ich hoff, es hat einigermaßen unterhalten, was ich heit gebastelt hab und gejagt und verplant und sonst was. Viel hammer echt net geschafft. Aber egal, mir haben jetzt en Sap Collector. Mehr, was brauchst mehr? Okay. Ich pack's jetzt. Habe die Ehre.